Ég er í miklu samstarfi við mannauðssvið fyrirtækja og sinni þar ráðgjöf og fræðslu sem snýr að samskiptum og líðan starfsmanna í vinnunni. Og þetta nám hefur gagnast mér gríðarlega vel í að styrkja mig í því starfi. Námi hefur klárlega dýpkað þekkingu mína á ýmsum hliðum nútíma mannauðsstjórnunar og gefið mér bara verkfæri til þess að sinna vinnunni minni betur. Einnig líka þessi lagalegi rammi sem að þarf að vinna innan. Það var mjög gott, en svo fyrir mig sem sálfræðing það var gott að fá smá fræðslu í því. Það er kannski mín þekking liggur ekki alveg þar. Það var frábært tækifæri að geta mætt í skólann og eitt af deginum, kynnst nýju fólki, verið með öfluga kennara, komið svo vinnunardaginn eftir uppveðraður og geta nýtt strax það sem ég var að læra í skólanum.